Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Espíritu Dias Ximenes, lamentavel ho atuasaun Polísia Nasionál Timor-Leste ba jornalista sira, no konsidera hahalok ida-ne'e la respeitu ona servisu jornalista nian iha terrenu. Sekretáriu Estadu hato'o lamentasoens ne'e ba jornalista sira liuhusi konferénsia imprensa ne'ebé realiza iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili, sesta-feira, loron 6 fulan Setembru tinan 2024. Governante ne'e hateten, dala barak jornalista sira hala'o knaar iha terrenu, la haree ba kalan no loron, tanba ne'e SEKOMS husu ba Polísia Nasionál Timor-Leste atu respeita knaar jornalista nian. Tanba Konstituisaun RDTL rasik garantia servisu jornalista nian, hanesan iha artigu 40 no 41, kona-ba liberdade imprensa, no mós liberdade espresaun. Aleinde ne'e nia dehan, média sai pilár importante, no média mak divulga informasaun ba públiku, média mós sai ponte ida tantu ba Estadu, governu no públiku. Ikusliu, Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál mós husu ba jornalista sira, bainhira hala'o kobertura iha terrenu, tenke uza kartaun média nian. Sekretaria Estadu Komunikasaun Sosiál sente lamentavel ba ho atuasaun husi maun-alin seguransa sira, liuliu sira maun-alin polísia sira ne'ebé ladún respeita ba iha knaar jornalista sira, bainhira sira halo sira-nia kobertura iha terrenu. Dala barak jornalista hala'o atividade iha terrenu, halo kobertura iha terrenu, ker ne'e dadeer, kalan, sira sempre halo kobertura. I ha'u husu ba maun-alin seguransa sira, liuliu maun-alin polísia sira, atu bele respeita knaar jornalista nian, tanba iha ita-nia Konstituisaun da Repúblika, artigu 40, 41, iha liberdade de imprensa, iha mós liberdade de espresaun. Maibé, iha kestaun ne'ebé foin akontese daudaun, tantu jornalista bainhira halo kobertura iha kalan ida iha Comoro, iha ba ha'u hanesan dezentendimentu uitoan entre jornalista ho parte seguransa nian. Ita hotu hatene katak média pilár importante ba demokrasia, média maka fonte ba informasaun ba iha públiku. I média mak sai ponte entre Estadu, governu ho públiku, ho komunidade sira. Tanba ne'e mak média nia papél importante bainhira atu halo, hato'o informasaun ba públiku. I ha'u mós husu ba kolega média sira, jornalista sira, bainhira halo kobertura, ker ne'e dadeer, ker ne'e loron manas, ker ne'e kalan, se bele uza identidade, ID card média ninian ne'ebé ema servisu ba, ho mós karteira profisionál ne'ebé Konsellu de Imprensa fó. Tanba sá, tanba jornalista mós barak, i maluk sira husi seguransa, husi polísia mós, com certeza la dekór ema hotu ida-idak husi jornalista sira ida-idak. Tanba ne'e ha'u husu ba kolega jornalista sira, se bele, bainhira ema halo kobertura, uza imi-nia ID card média nian ne'ebé imi servisu ba, ho mós karik sira ne'ebé iha karteira profisionál, uza karteira profisionál. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.